na héir na blianis cata gil dún nGall fork an crocaigh le dul na míocht le Baile Átha Cliath agus na manastóir nua Ger Brennan. Brian Tyres agus Dave McKay go hamon tráchtdrochta. Can agus danse taifimú daonna ghnó agus bhfuil chéad scór Buaicphointí tá a sa tráfachta gechan. Dírig teachtar I chitóig tá san diantar deir hir agus tá feinte fachta ag gechan rudan. Bhí ein gurú mid ras park na rochaí in clia journey bhí gunnin chat bhí sin gurú Jim Momache quick Momache mór the iron ag an tús. Tesin sa a seachal o'r slí agus sin tún ó do chuir fad. The lads of Donegal go háir sa chéile leatras just bugsíd an Lee Road go topi agus ní raibh mar an chuna déile leis. Ceann sa seoltaisteach agus sin Buaicphointí don sco ag Michael Langan. Siaganí Morgan. Darrow Buil. Well, tá sé sin nó tal fad bhaile Buaicphointí. Bhí sin da for mór sa ghead léirann sé dífa so is tá coppla mar tá acu héin go betir go sé dapaí anu. Dave van Dublin in Crow Park back in North or East? Haspan tú héin sin tú haspan. Stoga go níos mó fuinne bh gwyn sa dara las. Luke Bernach búirte fé dhéhanna sa gceisisin ach búirte go díal ag Luke Bernach. But yeah, cinse go bhfuil obair le déanamh faoin. You know, we battled hard there in the second half. Dublin made a good comeback at us, but yeah, we're happy to get through to one.